ʻI ai foki ʻetau lea ʻoku pehē ko e kātoanga mo hono tutuku. ʻA ia mahino ko e kātoanga kotoa pē, mahalo pē ʻosi, ē? Ka ʻoku ou manatuʻi e lea ko ē ʻa e ʻEiki, ʻi he ʻosi atu ʻa e ō mai ki he mali ʻe taha e kau ngāue. Tā ko e meʻa naʻe fakamanatuʻi he ʻEiki ʻa e lea ko ē naʻa ne fakahoko ki he fefine feʻauaki, ʻene talaange ki ai, ʻalu, ʻoua naʻa ke toe fai ha ngāue. ʻA ia ʻe mavahe e fefine ʻo ʻalu, pea kamata leva mei ai ʻene feinga ke fakaʻehiʻehi ʻene moʻui. ʻOsi ko ē ʻete fanongo ki he lea ʻa e ʻEiki, ē? ʻOsi e meʻa kotokotoa pē. ʻOku tau ʻiloa lelei ai ko hai ʻoku talangofua, ē? Taimi lahi ʻoku tau lau e folofola, ʻoku tau fanongo ki he folofola. Ko e ʻosi ko ē ʻetau lau folofola, ko e taimi ʻoku tonu ke ʻilonga ai ʻetau talangofua, ē? Ko ʻetau fanongo malanga. ʻOsi ko ē ʻetau fanongo malanga, ʻosi ko ē pea te hū mai ko ē ʻulume tau, ko e taimi ia ke kamata ai ʻete talangofua. Pea ʻoku ou tui ko e taha e meʻa ʻoku fakamanatuʻi mai kiate kitautolu. ʻOku kamata e meʻa kotokotoa pē ʻi he taimi ʻoku ʻosi ʻete fanongo ki ai mo ako ki ai. ʻOsi ko ē ako Tohi Tapu, ko e ako Tohi Tapu moʻoni e taimi ko ē ʻe kamata ke te talangofua he ʻosi ʻete lau ʻa e Tohi Tapu, ē? Pea ko e hā ha faʻahinga meʻa he māmani ko eni, ʻoku ou tui ʻoku tau kamata ʻetau practice e ngaahi meʻa ʻoku te ʻilo he taimi ʻoku te mavahe mei ai, lava e fanga kiʻi ako mei he ngaahi meʻa. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē. Praise the Lord. Praise the Lord.